Tak sym so potom do cyrkwinskeho dźěła dała a mějach zwonka Łužicy potom wšelake městna. Hdyž běše tu w Serbach nuza, su mje tu zasadźili krótkodobnje. W tym času sym woprawdźe w Chrósćanskej wosadźe wšitke šulje zeznała, Pančicy, Worklecy, potom tež Jaseńcy na horje a wšudźe tam, hdźež běše tehdy hišće na wsach tež nabožina, to sym tehdy měła a činješe mi to tež wulke wjeselo, před wulkimi rjadownymi stać a nabožinu podawać. Nabožina jo so we šuli podawała, haj? Zdźěla we šuli, haj. Zdźěla we šuli, ale druhdy tež w staršiskich domach.